I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. The Daedalian keys are back. Aren't they brilliant? สวัสดีค่ะคนบาเกนสวัสดีคนแฮปปี้อนิเมะนะคะ มาถึงก็รูปแมวเลย โอ้ยน่ารักจังเลยไอเหมียวเอ้ยจะบอกว่าฝ้ายผ่านไอที่ดูเอลกันเมื่อคืนแล้วนะฝ้ายผ่านละ Handy resource indeed, your field guide. I'm most pleased to be included. ทำเควสไหนก่อนดีนะทำไมหน้าตาคล้ายกันเลยศาสตราจารย์ฟิกกับศาสตราจารย์เฮแคทเนี่ยเควสไหนก่อนดีจะบอกว่าไฟขี่ไม่กวาดได้นะทุกคนสวัสดีค่ะคุณธนวัฒน์โอเคเราไปนี้ก็ได้อยู่ไหนอ่ะให้ไปที่ไหนอ่ะใกล้ๆสวัสดีค่ะคุณลิเซยายามิโอจินะใช่แอบเล่นตอนนี้เรียกว่า11แล้วด้วยแล้วก็ไปลงดันมาสวัสดีค่ะคุณยูโตะ SL นะคะ I did say I was sorry. And you also went on to do the exact same thing. โอ้ That would mind someone telling on someone. Revelio. Hello there. Perhaps you can help me. What มันคืออะไรอยู่ตรงนั้นความอะไรอ่ะไปไหนแล้วไปไหนแล้วหนังสือนี่ได้แล้วไปพบกับศาสตราจารย์วิสลีย์นะคะRevelio. ทำอะไรอ่ะเดี๋ยวนะตรงนี้มันมีไอ้นี่ไหมเรายังไม่เคยเข้าคลาส I wonder. โอ้เดี๋ยวนะ Revelio. เดี๋ยวนะไฟกำลังงงว่าไอ้ที่ผงฟูมันอยู่ตรงไหนนะ ไม่มีอ่ะ ไม่เห็นมีเลยอ่ะ เ
ดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนแป๊บหนึ่งสำรวจ Revelio. เออ I've always said that travel broadens the mind. ดูว่ามันมีอะไรที่แบบว่า Revelio. เฮ้ย มันมีขึ้นไปได้อีกว่ะ ไม่มีอะไร มีขึ้นไปได้อะไร เจออะไร เฮ้ย มันขึ้นไปได้อีกเหรอ You must try it. พีฟส์ทำไมเราถึงแบบว่าลูกหัวนกฮูกไม่ได้อะหมดแล้วนี่คือที่สุด นี่คือทุกอย่าง Revelio. เรเวลิโอตรงนี้ก็ไม่ได้ทำให้อะไรเกิดขึ้น นี่ ได้เงินมา44 บาท Incendio. ได้อะไรมา โอเค เรากลับลงไปข้างล่างนะคะเฮ้ยทุกคนจะบอกว่าแอบเล่นไปเยอะเลยอะวันนี้คือเล่นตั้งแต่10 โมงอะเล่นไปด้วยทำงานไปด้วยอะแล้วก็แบบตายเยอะมากอะ วันนี้เรามีเวลาเล่นอีก3 ชั่วโมงนะคะวันนี้อย่าง โอเค Professor Weasley? ศาสตราจารย์วิสลีย์ Somewhere away from prying eyes. ที่เป็นความลับนะคะไม่มีใครเห็นนะ อยู่ตรงไหนนะ ห้องอะไรนะสารพัดนึกว่าฝ้ายจำชื่อภาษาไทยมันไม่ได้ Forgive me, the headmaster stopped me and I... Merlin's beard. I see you've wasted no time. Well done. Shall we? After you, Professor. ปลดล็อกไปเยอะน่าดูใช่ค่ะทาเลนต์ก็ปลดล็อกแล้ว What is this place? This is the Room of Requirement. It only appears when one is in real need of it. Ordinarily, a student might stumble upon this room entirely by accident. If ever. I'd only planned to suggest to you how to find it,
by walking past that bit of wall, focusing on what you need. But you've managed to reveal the room on your own. While I'm here, we should take advantage of the moment. Now, where is Deke? He must have sneaked past and gone ahead. Deke, Professor? The house elf I was speaking to in my classroom your first day. Thought he might help you use the room once you've found it. There's no chance I'm clambering over this mess. This presents the perfect opportunity to teach you Evanesco, the vanishing spell. You can cast Evanesco to vanish certain objects, such as these chairs and other things here in the room. I suggest you practice the wand movements first, then you can clear the chairs away. ให้เรียนคาถาใหม่อีกแล้วโอ้โหโอ้โหโอ้โหถึงจะทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ก็โอเคค่ะ Splendid. Now, ไหนวะอีวานิสโกอันไหนอันนี้ไม่ใช่ อันนี้ let's go on those chairs. Excellent work. You'll note that you are now in possession of Moonstone. We shall discuss its uses later. Let's move on. Where in Merlin's name is that elf? Is that... Goodness. My old school bag. I wondered where that had got to. I can't believe it's still here. I'll just take a quick look at this. Give you an opportunity to explore on your own until we locate Deke. วันนี้ค่ะคุณแอนวันนี้ไม่ซ้อมเหรอคะโอเคเรามา explore explore นะคะ explore Revelio.โอ้ยนี่ทางออกแล้วทำอะไรไม่ได้คือมันมีของทุกอย่างเลยในนี้เหมือนห้องเก็บของเหมือนโกดังเก็บของฮอกวอตส์อะ Dear me. Can't you keep it down? Some of us are trying to rest.แล้วไงต่อ อุ้ยไม่แล้วยังไงต่ออันเนี้ยเอาออกมาแล้วยังไง Revelio. Incendio. ให้ทำไมอ่ะเดี๋ยวนะเออ Lumos.
ขึ้นไปบนนู้นไม่ได้อ่ะอ๋อรู้ละมาขึ้นมาอ้าวไปไหนก็หายไปไหนแล้วขึ้นไม่ได้Revelia นั่นน่ะมันมีของอะไรอยู่บนนั้นนะแต่ว่าเราขึ้นไม่ได้อะเดี๋ยวนะมันมีอะไรให้ขึ้นได้บ้างไหมเนี่ยขึ้นยังไงอ่ะสวัสดีค่ะคุณรัชพลปิดอะไรอ่ะขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์นะคะ1 แชร์ของท่านทำให้ฝ้ายมีกำลังใจในการสตรีมต่อไปนะขึ้นได้แล้ว Revelia ตรงนู้นเราไปไม่ได้นะเป็นแค่แบ็คกราวด์เฉยๆถลายลงมาค่ะโอเครอ Hope this isn't as precarious as it looks. An intruder! Stop them! No, not... that's not helpful, you worthless pile of tin! Revelia ว้าวสวยจังเลยอ่ะ How does anyone other than a house elf manage to get around in here? What was that? Was that a golden snitch? Perhaps you should summon your wits and find out. Oh. เข้าไปดูนะคะว่าข้างในนี้มีอะไร Revelia. ไม่เห็นมีอะไรเลยเข้าไม่ได้โอเคเราเก็ตละ
Revelio. ข้างในนั้นมีอะไรโอ้โหมีกล่องด้วยบ้าจริงฝ้ายต้องพยายามเข้าไปให้ได้แล้วเฮ้ยกดผิดมาลงมาไม่ได้เฮ้ยที่ใส่อยู่ตอนนี้คืออันไหนอันนี้18เฮ้ยกลัวแล้วRevelio. I hope that house elf can find us in here. Here. ขึ้นไปไม่ได้ค่ะทุกคนขึ้นยังไงก่อน Yikes! Careful! Huh? Oh, there you are. Wait right there. Deke will come to you. Hello. Ah, Deke, we've been looking for you. Apologies, Professor Weasley. Deke was looking through some of what's appeared in the room since Deke was last here. สวัสดีค่ะคุณกะทิสวัสดีค่ะคุณดักเน็ต Is this the student? Indeed it is. Deke is honored to meet you. Deke has been a friend since I was a second year. We discovered this room together. I mentioned you to Deke. We believe that you might be able to benefit from this room like I did. Deke, would you be so kind? Of course, Professor Weasley. The Room of Requirement will always be equipped for the Seeker's needs. It's unplottable, so won't appear on any map. Most happen upon it by accident, if ever. Deke's seen students in need of an extra file for potions stumble upon the room filled with them. You seem to have accessed it in its form as the Room of Hidden Things. I was thinking about needing a กลัวแว่น place ตา where I ตัว can เอง find lies. Brilliant. Oh, that explains it then. What I need specifically is a place where I can catch up on my schoolwork without distraction. Well then, the room can provide you with precisely that. Now, it's time to focus on what you need. Just close your eyes. ต้องการสมบัติ Imagine the room precisely as you need it. The room will do the rest. กลัวแว่นตาตัวเองอะทำ
ไม่ใช่ว่าสเตตัสมันเยอะเราจะไม่ใส่เลยอ่ะน่าเกลียดมากเลยอ่ะโอ้ของพังหมดใครจะฝังใครแล้วคุณบาเกนYou've given yourself quite a canvas to work with. I look forward to seeing what you do with the space. And it seems the room has provided you with a desk of description. Excellent. It can identify unfamiliar items of clothing. One should always understand the effects of anything in which one is clothed. ไหน You'll find plenty of items of clothing that need to be identified. The desk will be an invaluable resource. โอ้สวยงามนี่คือโต๊ะอะไรอ่ะประตูอะไรออกไม่ได้ I imagine the desk of description will come in handy. It will. I hope you'll take advantage of it. Now, I'll give you a brief ทุกคน lesson กิน in ข้าวกันหรือยัง conjuring. อะคะ The room might not provide everything you need on its own. Conjuring? Yes, the magic of creating or conjuring objects. I'll teach you. มาอีกแล้วเกือบไม่ดี Very good. When conjuring more complex objects, you'll need what's called a spellcraft. Spellcrafts are like recipes. They list the ingredients or resources needed to conjure a particular object. You should have acquired some for a potion station and potting table from tomes and scrolls in Hogsmeade. I did. Where can I find the resources I need? While resources such as moonstone can be obtained throughout the Highlands, it's much safer and easier to purchase them. They can also be collected by vanishing objects เขาให้ in เราเอา the พวก room, such as the chairs you vanished โต๊ะยาอะไรอย่าง earlier. เงี้ย In มาตั้ง fact, you should have enough resources for now. I see. Can I regain resources by vanishing something I've already conjured? You can indeed. Quite perceptive. Why don't you give it a try? Go ahead and conjure the potion station and potting table. You should find both familiar since they'll resemble the ones you've already used to study magical plants and brew potions in class. ที่ไหนนะอันไหนนะฟ้าต้องเอาคาถาคอนจูริงมาก่อนสินะอันนี้เหรอมันมีหลายแบบเหรออันไหนก็ได้เหรออันนี้ละกันทำไงอ่ะ
ได้ Well done. You can use these whenever you need to brew potions or grow plants. Presuming, of course, you've collected any seeds or potion ingredients you need in Hogsmeade or outside the castle grounds. อันนี้มีแล้ว Deke will be here to answer any questions you may have. Do not สวัสดี underestimate ค่ะ his คุณเซอร์นิอี insights. นะคะ I will be sure to speak with เกลี Deke ยด if ตา I need ตัวเอง anything. Good luck. ตาทุเรศ I shall linger a bit longer in case you'd like to learn another transfiguration spell for use in the room. เพิ่งเข้ามาดูพี่ฝ้ายบ้านอะไรคะเนี่ยรีเวนคอค่ะ หนูได้บ้านอะไรคะ ได้บ้านอะไรกัน I'm บ้าง ready for the next lesson, Professor. Very well. First, you'll need to gather some moonstone. You can acquire it by vanishing items here in the Room of Requirement, or you can gather it carefully outside of the Hogwarts grounds. Return to me once you've gathered enough, and we shall begin the lesson. I have the moonstone you requested, Professor. Good. Then we may begin your lesson. You can conjure more than potions and herbology tables. Conjuration can be used to decorate this space to your liking. Why don't you try it on the walls and floor? ให้แต่งห้องเองเหมือนเป็นห้องส่วนตัวของเราเลยอะเอ้ย พื้นค่ะพื้น เอาสีนี้ละกันเดี๋ยวนะ5 อันเลยเหรอ เฟอร์นิเจอร์ยังไม่ได้นะ นี่ค่ะอันไหนดีอ่ะ อันนี้ดีกว่า นี่ โรเตทยังไงอ่ะ โอเค โอ้ยมันอลังการงานสร้างมากเลยอ่ะ แบบทุกคนต้องได้เล่นนะไฟคิดว่าไฟคิดว่ามันแบบเป็นเกมที่เจ๋งมากๆเลยนะ Wall decoration โอเค
Good work. Shall we move on? สวัสดีค่ะเราซื้อบ้านจัดสรรครับหน้าตลาดเลย โอ้มุกนี้ให้ไปเลยเต็ม10ค่ะสวัสดีคุณไม้2ค่ะ I've conjured everything I can. What's next, Professor? I think you're ready to take on alteration. The altering spell will allow you to customize any conjured item. You can change the colors, patterns, and styles of your furniture to suit your taste. Let's get started, shall we? Watch closely as I demonstrate how to perform the altering spell. Just aim your wand at any conjured item and... Entering อ่ะเป็นคาถาไรประโยชน์อะตรงเนี้ย เป็นคาถาแต่งบ้าน อันนี้คืออะไรอะคาถาอะไรอะวิงการเดียมเลวิโอซานะคะวิงการเดียมเลวิโอซาเรายังไม่ได้เรียนหรอมีอะไรอีกอะบอมบาด้าอิเซนติโอเรียนแล้วคอนซินโกยังไม่ได้เรียนนะเดเซนโดยังไม่ได้เรียนฟิปเปนโดยังไม่ได้เรียน มันมีคาถาเยอะเลยที่ยังไม่ได้เรียนนะกราเชียสแข็งนี่ไงที่ทุกคนอยากใช้อวดาเคดราบรา Unforgivable Curse Altering spell to customize it.เราจะแชงคัลเลอร์ยังไงอ่ะอ๋อสีม่วงค่ะเชนไซส์Nicely done. Now you're ready for something a little more advanced. You can use the altering spell directly on the room's architecture. Try these new designs on the floor or balcony. โอเคเขาให้
อันเตอร์เขาให้เปลี่ยนพื้นอันนี้เหอะYour space might benefit from a bit of ambiance, don't you think? Deke, would you mind? Of course, Professor Weasley. Professor Weasley showed Deke this bit of magic some years ago. Deke thinks you'll enjoy it. Come and talk to Deke when you're ready. Professor Weasley said I should ask you about changing the room's ambiance. Of course. What sort of overall look most appeals to you? I'd like the room to feel natural and earthy, as though I'm outdoors. Oh, sounds perfect. ทำไมเอลฟ์เหมือนแบบเวทมนต์เอลฟ์นี่เหมือนแบบว่าเก่งกว่าพ่อมดแม่มดอีกอะQuite a difference. Of course, you needn't keep this style if you don't like it. You can always ask Deke to change it back. Now you have learned a good bit about alteration. Thank you, Professor. The room is full of possibilities. Indeed. No matter how much time I spend here, the room always manages to surprise me.สมกับ69 GB นะคะ An even bigger space. How did that happen? The room equips itself to your needs. It must have sensed that you needed more space to practice spellcasting. If you'd like to customize the space further, you can use these spellcrafts. You'll find more of them both inside and outside the school. Thank you, Professor. I shall keep an eye out. Good. I'll leave you to it. This is your space now. Use it wisely. เขาเอื้ออาทรกับแบบว่ากับให้ทำยังไงจริงๆฝ้าควรไปอยู่บ้านฮัฟเฟิลพัฟนะคะเนี่ยสวยจังเลยโอเคเหมือนในห้องส่วนตัวของตัวเองเลยอะใจโอเคเวิร์กมากอะชอบว่าแต่จะออกยังไง ออกไปยังไง ออกไปยังไงคะกดผิด I'd like to ask you about changing the room's ambiance. Of course. What sort of overall look most appeals to you?
Actually, perhaps another time. โดนขัง ใช่โดนขังแล้วอ่ะออกมาได้แล้วมั้งน่าจะออกมาได้แล้วนะชืด Revelio.แล้วเราจะไปไหนต่อเราต้องไปทำเควสต่อใช่ไหมเควสโตเดี๋ยวนะฝ้ายกินยาก่อนกึบว่าแต่ว่าเราซื้อคุณแม่เป็นยังไงบ้างคะคิดถึงคุณแม่จังเลยอะช่วงนี้จะไม่ค่อยมีอะไรทำก็เลยแบบว่าคือเล่นเกมอย่างเดียวแล้วอาจจะไม่ได้แบบว่ามีท็อปิกให้คุณแม่มาคุยด้วยอะไรเท่าไหร่คุณแม่อาจจะไม่เล่นเกมหรือเปล่าอ๋อตอนนี้เล่นเกมกับน้องไปหาเซบาสเตียนกันดีกว่าค่ะเควสไปแล้ว23%เนาะ
มันวาร์ปได้นะคือเพิ่งแบบเล่นเซาพาร์คมันเป็นเกมยังไงเหรอคะเซาพาร์คเนี่ย Off on another adventure, are we? Over here. Sebastian, it's been a while. It has. Glad you received my owl. I have something to show you. First, let me thank you for what you did in the library. Of course. Scribner tried to give me detention, but I have ways out of these things. Well, you took the fall for me, and that counts for something. Did you find what you were looking เซบาสเตียน for? นี่ I did, ดีเกิน but something เกิน was กว่าจะ missing. เป็นสลิเทลีนนะคะเนี่ย I'm not sure here is the best place to discuss it. Understood. We can talk more in a moment, in the Undercroft. Not even the professors know สวั about สดี this ค่ะคุณ place. โก้เห็นบนว่าอยากให้พี่ฝ้าย This way. ทำไลฟ์แฟนเรื่องผีหน่อย จะเล่าผีในห้องผู้ป่วยหญิง ได้ได้ There's a ศุกร์นี้ไหม secret ล่ะ passage just here. It's well disguised. เกมฮิวเวอร์เยอะจัด เกมที่เกณฑ์ที่สุดครับ ผมน่าชื่อ เล่นว่าเกมเด็กเป็ดแห่งปีมันเป็นเกมประมาณไหนอ่ะ ให้ทำอะไรอ่ะ อยากรู้ ไม่เจอกันนานเลยคุณโก้ เอ้ยให้เราเข้าไปเหรอ How did you find this place? My friend, Ominous Gaunt. He named it the Undercroft. We used to play gobstones here all the time. With my sister, Anne. She loved that infernal game. What I wouldn't give to lose to her again. I should tell you, I swore to Ominous I would safeguard this place. So please, keep this between us. He never confides in anyone. But he's trusted me since the day we met. I wouldn't want to jeopardize that. We used to sneak in here almost daily. We've never been caught. โอ้ยของเต็ม ทิ้งอะไรได้บ้าง สีม่วงอะไม่อยากทิ้งเลยอะอุ้ย21โอเคเกมผีห้องผู้ป่วยต่อด้วยผีห้องพักครูจีนเลย เอาเป็นผีโรงงานของคุณบาเกนเสริมเข้าไปด้วยใช่ไหมคะ เกม RPG แหละแต่แก๊งเด็กๆในเมืองซีเรียสกับโรลเพลย์หนักมาก จริงเหรอ แล้วมันก็จะออกทะเลแบบเต็มสตรีมเลย วันหลัง จะลองเล่นดู ทิ้งแบ็กดิสโซดแล้วเหรอ คือไฟว่ามันใช้เวลาเยอะมากเลยแบ็กดิสโซดอะไฟไม่มีเวลาเล่นนะคะ คือแบบถ้าเป็นเกมแบบออฟไลน์อย่างเงี้ย คือเราจะเล่นตอนไหนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยไง ใช่ แต่ก็เดี๋ยวก็เข้าไปเล่นแหละ เข้าไปบ้างแหละ ทำไมอะคะคุณโก้มีคนให้มาตามเหรอ เดี๋ยวช่องปลิว
แย่ขนาดนั้นเลยเหรอคะ Revelio. มีนู่นอีกกล่องหนึ่งเอาอีกแล้วอย่างวะเฮ้ยดีนะแบบว่ายอมทิ้งเมื่อกี้อันนี้เหมือนจะของดีกว่าเหมือนจะของดีกว่าเตรียมกองเซนเซอร์ให้พร้อมนะถ้าอยากเล่น เอาเฮียคุยกับเซบาสเตียนนะคะเขาจะให้ I think I've seen Ominous in potions. Or was it herbology? I've noticed that he uses his wand to navigate the castle. He does. No idea how, though. Ominous was born blind, and no spell could reverse it. His wand seems almost sentient. Not surprising, I suppose. Ollivander always says, the wand chooses the wizard. Is that how he found this place? No, someone in his family knew about it. The Gaunts are full of เขาว่าผิด secrets. จังหวะกับช่วงตัวละค I've ร never ย่อ heard ส่วน anyone else speak of it. ในเกม I've เกม certainly ชื่อ never เก seen มอะไร anyone นะ else คะ here. Again, ซาวปาร์คเหรอ mention this to no one, มันเป็นเกมมือ especially ถือเหรอ Ominous. ว่าเป็นเกม He ใน has คอม no อะ love lost for his family or their secrets, but this place is special to him. Understood. But why does Ominous have no love lost for his family? His father's family are direct descendants of Salazar Slytherin, one of the 4 founders of Hogwarts. Obsessed with blood status, most of them. Ominous cannot abide them, as he'll be the first to tell you. Anyway, the Undercroft has been a perfect place to sneak off to, away from prying eyes, and even practice otherwise forbidden spells. Really? Like what? Like the blasting curse. Professors say it's not an appropriate spell to teach students. It sounds like a dangerous spell. You sound like Ominous. He frowns upon using forbidden spells. Although he did enjoy learning this one. A spell like Confringo is only truly dangerous in untrained hands. Such spells should be properly taught, not banned. To be fair, I'm admittedly partial to more fiery forms of magic. But you should learn it. I can teach it to you safely here. เฮ้ยเขาจะสอนเรา It ใช้ may อวดา take a เกนา while ป to ลา get หรื the อเปล่า feel for it. Mimic my wand movement. The incantation is Confringo. Very well. You're getting it. Ready to actually try it out? Stick to the targets, though. Best to keep the undercroft. อันไหนอ่ะคอนฟริงโกอันนี้เหรอ Have a go at those candelabras. Both have their uses, but I think you'll find that a Confringo cast travels a bit farther than that of a spell like Incendio. Confringo! Nice work. How's it feel? It's a tad hot. You'll get used to it. มันก็เป็นแค่คาถาหนึ่งหรือเปล่า มันจะเป็นคาถาต้องห้ามไปได้ยังไง That's it. I think I've เขา got it. สาบได้ยังไง Well done. I have to say, I enjoyed that. The first time Ominous and I practiced Confringo, we singed our eyebrows. I would have paid to see that. I swore we'd never live it down. To this day, there's something about that spell that's addictive.
This is exactly the type of magic I've been hoping to learn. There's more where that came from. Been practicing similar spells here for ages. Although, I didn't tell Anne and Ominous about every one. Haven't been here in some time. It's not the same without Anne. I'm sorry about your sister. If there's anything I can do... Perhaps when I next head to Feldcroft, you could come along. Meet Anne. She could use some cheering up. Just let me know when, and I'll meet you. Oh, she misses Hogwarts. She's been stuck at home with our guardian, Uncle Solomon. Unfortunately, you'll have to meet him too. Well, meeting a new student will be precisely what she needs. I shall look forward to it. Cheers. By the way, what was it you couldn't discuss out in the hall earlier? I'm not sure where to start. You said something was missing from what you found in the library. Might it have something to do with Victor Rookwood? He didn't mistake you for someone else at all in Hogsmeade, did he? Nothing gets past you. I'll tell you what I can. Rookwood and Ranrock are trying to recover something they think I took from a vault in Gringotts. Gringotts? When were you there? Professor Fig and I wound up there after the dragon attack. There was this port key. เกลียดแว่นตาตัวเองมาก To เลย Gringotts? Well, it's all a bit convoluted. I'm listening. You must promise to keep this between us. I trusted you with knowledge of the secret Undercroft. You can trust me. All right. I can see traces of ancient magic. Ancient magic? I don't know what I was expecting you to say, but it wasn't that. What does that even mean? Honestly, I'm not entirely certain. All I know is that I can see whispers of an old magic that hardly anyone else can. Fig and I think that Ranrock has somehow found a way to harness that magic's power. Are you telling me that goblins may be wielding some sort of wizard magic? That's what we're trying to find out. And this ability of yours, does it allow you to wield this magic too? I don't know. Well, when you do know, tell me. I've been studying archaic forms of magic for ages. Perhaps we can help each other. In the meantime, with both Rookwood and Ranrock after you, I suspect a bit more time practicing the blasting curses in order. Spend as much time here as you'd like. And remember, keep this place between us. สวัสดีค่ะคุณจินจิน When I head to Feldcroft, I'll send you an owl. จังเว้ยคุณจินจินสนใจจะเล่นกับฝ้ายไหมคะว้า Leave the Undercroft Hello, Sebastian. Wait. You there? I can hear you. Oh, hello. Ominous, isn't it? I believe we have potions together. And herbology? I recognize that voice. Heard you talking to Gareth Weasley in potions class. You're the new 5th year. Did you just come from the Undercroft? How did you get in there? That room's called the Undercroft. Ah, well, I was exploring and suddenly found myself in a strange passageway. Don't lie to me. No one stumbles upon that room. Sebastian told you, didn't he? You breathe a word about this place to anyone, and not even your precious Professor Fig will be able to help you. My father is friends with the headmaster. I am not afraid to exploit that connection if I need to. Trust me, Ominous. I won't say a word. And Sebastian is a good friend. You shouldn't immediately assume the worst of him. I don't need you to tell me about my oldest friend. Thank you very much. Ominous, I just meant... I know what you meant. Sebastian gets himself in enough trouble. He doesn't need your help. Sebastian is going to get an earful about this. ทำไมเขาถึงใจร้ายกับเราจังเลยอ่ะเขาดุด่าเราที่เราเข้าไปในห้องนั้นนะ Talent point นะคะโอเคเรามาDark Art
ไม่โอเคไม่โอเคเราจะไม่ไปสายดาร์กอาร์ตนะคะroom of requirement ฝ้ายจะเอาอะไรดีอะคอนฟริงโก้แล้วกันเพราะว่าน่าจะแบบได้ใช้อ่ะจะเลเวล16แล้วไปดูเควสทำเควสอะไรต่อฮะอะไรอ่ะ improve your magical ability to access the next style ให้ทำอะไรอ่ะ ไม่มีอะไรให้ทำแล้วมาพอดีเลยค่ะ Come and see me as soon as you can. โอเค I've returned from a rather unproductive trip to the ministry. ไปหาศาสตราจารย์ฟิกนะคะศาสตราจารย์ฟิกพอดีน้องแวมอยู่บ้านฟ้าอยู่บ้านฟ้าอยู่บ้านฟ้า I would like to teach you Wingardium Leviosa. It can be used to levitate objects for a short time. Once you've completed a few prerequisite tasks, do see me after class. เหมือนอาจารย์แย่งกันสอนเราอะ Revelio. ทำไมในนี้ถึงขึ้นว่ามีกล่องสมบัติอยู่ว้ายขอโทษ I was hoping to see you. You're back. Finally. Minister Spavin talks more than he listens. Ranted on and on about rogue dragons. Wouldn't listen to a word about goblins. Speaking of which... Listen, Professor. So much happened while you were away. Your friend, Mr. Ollivander, sent me an owl asking for help finding an heirloom wand that was stolen from him. He did he? And so I went to the owlery, like he said, and there were all these statues. What do you mean, statues? In the owlery? Yes, which led me to a secret hideout where I found Richard Jackdaw's ghost. Who on earth is Richard Jackdaw? He was a student here long ago. Anyway, he told me about a secret cavern. I went there, and right next to Jackdaw's skeleton, I found the missing pages. You found the pages? I did. And because Jackdaw had followed the map they contained, when I found the pages, I found the location on the map. Believe it or not, it's a room below Hogwarts. Why am I not surprised? Shall we? I was hoping you'd say that. Oh, and we'll need to bring the book. โอเคเดี๋ยวเซฟก่อนนะคะเซฟก่อนมันมาถึงจุดสำคัญละเรากลับมาห้องโถงใต้ดินเฮ้ยมันไม่ให้เซฟปากาดานะมันไม่ให้เซฟ The room is called the Map Chamber, by the way, and a portrait of Percival Rackham awaits us there. Professor Rackham. I look forward to meeting him. How did this Jackdaw get the pages from the book?
Evidently, Peeves stole them, and Jackdaw stole them from him. Oh, Peeves. พีฟเป็นผีที่แบบที่กวนตีนที่สุดใน3 โลกเลยนะ นี่นะคะดันเจียนที่ไฟมา It was beneath us all this time. ที่ไฟนั่นตลอดเวลาเลยอะไม่ใช่คือตลอดเวลาไฟมาตอนเมื่อตอนกลางวัน This looks promising. อลังการงานสร้างมากเลยอะดูดิเกมอย่างนี้มาทำเหมือนหนังเขาทุกทีกันเนาะ A map. There's Hogsmeade. And over here, the Forbidden Forest. And, of course, Hogwarts. It's magnificent. If only you were here to see this. เมียของดร.ศาสตราจารย์ฟิกนะคะเขาตายเพราะว่าเขาค้นหาเรื่องเวทมนต์โบราณอยู่แล้ว Hello, Professor Rackham. We've placed the book on the pedestal as you asked. And this is my mentor, Professor Fig. How do you do, Professor Fig? And you, my young friend, see now why you needed to return with the book? I do. I also see why you refer to this room as the map chamber. That you have come this far tells me that you possess extraordinary magical ability, the potential and power of which will unlock should you prove yourself worthy. The location of each of 4 trials will, in time, appear on the map. Trials that will test you and give you access to invaluable knowledge. Trials that you must complete on your own. Do you recall the pensive memory you viewed in my vault in Gringotts? You and your friend Charles spoke of the port key and of trials you'd created for one who sees traces of ancient magic. Precisely. Charles is another of the keepers, a designation we gave ourselves centuries ago, in light of the knowledge that we have been bound to keep hidden. เราต้องไปผจญ Until perhaps การทดสอบ So, 4 อ the ย่างด้วยกันนะ passage คะ from your ruins to Gringotts, everything in the vault, the restricted section, finding this room. None of these ก็ถามว่า They were an คือ important และไอ้ part ที่ of the ผ่านมา journey, ที่ประสบ but they พบ were เจอ not นี่คือ trials ไม่ใช่การทด themselves. สอบเหรอ The fact that you have come this far, however, bodes well. The trials were designed to ensure that the power and knowledge we have kept secret for so long does not fall into the wrong hands. They will test your abilities, both innate and learned. But of equal importance, everything you witness as you complete the trials will inform what you choose to do with all that we share. เขาบอก You ว่า will need patience. The trials have much to การ teach ท you. ดสอบเนี่ย It will take time. จะทดสอบเราทั้งแบบว่า I'm afraid we don't have the luxury of time. We have waited this long, Professor Fig. Surely a few more. Respectfully, sir, while I do not know the secret you keep, I do know that our young friend here has seen traces of a powerful dark magic being wielded by goblin kind. And we encountered an uncommonly powerful goblin wielding such magic as we prepared to leave your vault at Gringotts. We may already be too late. This is grave news indeed. Young friend, do you trust Professor Fig? I do. Then, in the light of your considerable skill and all you have already accomplished, we shall begin. You will find the location of the first trial marked on the map below you.
Whilst Professor Fig may assist you in locating the trials, they may be completed only by one with our ability. เขาจะให้เราไปทดสอบเลยเพราะว่ามันไม่ทันเพราะว่าแบบว่ากอบลินแบบแข็งแกร่งมากกำลังตามล่าเราอยู่ I know that tower. It's not far. You may have seen it yourself. Don't think I have. Perhaps your young friend is not as well traveled as you think. As your mentor, the least I can do is go ahead to make sure it is safe. Join me as soon as you can. I'll find you at the tower as soon as I can. Until then, be careful and do not tell anyone where you're going. เราต้องไปตามหาหอคอยนะคะหอคอยไหนวะหอคอยที่ไหนหอคอยตรงไหนอ่ะ It's time you learned, Glacius, the freezing spell. It is an efficient way to cool down a heated situation. But first, I will need you to complete a few tasks. Once you have done that, come and see me. โอ้จะบ้าตายคืออาจารย์แบบแย่งกันสอนเรา How nice to see you, my young friend. เดี๋ยวนะไปตรงไหนไปตรงไหนถึงจะใกล้ไกลที่สุดที่เราเคยไปคือตรงนี้โอเคค่ะคือเดี๋ยวเราจะขี่ไม้กวาดไปนะขี่ไม่กวาดแล้วนะทุกคนเดี๋ยวฝ้ายจะไปเปิดแมปก่อนละกันนะเกลียดความที่ว่าแบบมันเร่งความเร็วได้ไม่มากอ่ะ เกลียดอ่ะตรงเนี้ยคือพ้นเขตของฮอกวอตส์ไปอะค่ะมันอันตรายมากเลยนะมันคือแบบมีมอนมีอะไรเงี้ยดูข้างล่างดิแบบเยอะแยะเต็มไปหมดเลยอะ
เคเรามาถึงแล้ว Handy resource indeed, your field guide. I'm most pleased to be included. Over here. ศาสตราจารย์หนูมานอนรอกลางป่าเลยอะเนี่ย We're not alone. We are not. Ranrock's loyalists. Around a dozen I can see, but could be more. Can't we apparate past them into the tower? We could, but we've no idea what's in the tower. More importantly, however, I'd like to know why they're here. They've set up camp just ahead. I suggest we investigate a little before doing anything else. Let's go. Well, this isn't ideal. No, it isn't. This way. And I'd suggest we use the disillusionment charm here. No sense in announcing our arrival. One of the best meals I've ever eaten. เราหายตัวนะคะ Quickly now. Stay hidden and cast Petrificus Totalis. I've never seen a sword like it. คืออะไรอ่ะ อันไหนอ่ะ ให้ทำอะไรอ่ะ Or, I suppose we could charge right into their mist. Oh. Ranrock said so. Must be something here. Ranrock said so. You haven't had mushroom stew like what my mother used to make. Oh, like heads of lettuce, those mushrooms were. ให้ทำอะไรอ่ะ Wizard kind will submit to us once the war is over. เฮ้ย เดี๋ยวทิ้งอะไรได้บ้าง โ
You ought to cut back on pudding. Mistook you for a troll the other day. I won't rest until you're dead. แล้วเราจะ investigate ยังไงอะคะก็ต้องฆ่ามันให้หมดเหรอ Revelio. Quiet as a grapple, you are. Oh well, better be nothing, I suppose. I have a brother who works at Gringotts. Couldn't pay me enough to sit behind a desk all day. Get away with that. Yo, that's heavy. เขาให้ทำอะไรอ่ะ งง นี่ Orders directly from Ranrock. These orders indicate that they're after something to do with names. What names? And why here? I will draw blood. โอ้โห เยอะ You can't stop this, get it? You're like lump bubble burning 5 feet. Descendo. Ranrock won't be stopped. Confringo. Depose. Not quite. You won't stop me. Confringo. That was anอาจารย์โหดมากเลยอ่ะ โห เลือดเหลือจาก8 ขวดเหลือ3 ขวดค่ะทุกคน
ายจะรอดไหมเนี่ยฝ้ายจะไหวไหมเนี่ย Looks like we found the entrance. เมื่อกี้แล้วก็ find the entrance แล้ว It's locked. An unlocking charm. Very handy. No time now, but if you don't learn it soon enough, we can work on it back at the castle. Revelio.เอาอีกแล้ว ของเต็มอีกแล้วอ่ะ I wonder who this is. With robes like that, it could be anyone.อาจารย์มายัง อาจารย์ มาเร็ว มาเร็ว หนูตายแล้วอาจารย์ไม่อยู่เนี่ย Revelio. Revelio. Welcome to San Bakar's Tower.ของเต็มนี่มันน่าเบื่อหน่ายจริงๆเลย เฮ้ย อันนี้ของดี ถุงมือค่ะ Revelio. คุยกับเพอร์ซิวัลและแฮมก่อนนะ Hello, Professor. Did you say San Bakar's Tower? I did. Professor Bakar is a keeper you have yet to encounter. I'm glad to see that I was correct in presuming that we would meet again soon after our last encounter. Though I surmise, based on the commotion I heard, that you did not have an easy time getting to me. We did not, Professor. We encountered goblins outside the tower. That goblins were aware of my vault is disquieting enough. But if they have also made a connection to this tower, then the threat may be greater
than I thought. All the more reason for us to move forward. Downstairs, near the entry, a reservoir of ancient magic, like those you've seen before, has been unlocked. Command it to access a doorway. I'm afraid I cannot say more. As Professor Fig cannot join you, he and I will, in time, see you back at the map chamber. Remember what you see. We're going to need to understand how Ranrock's loyalists knew about a tower that once belonged to a keeper. For the moment, however, you've more important things to set your mind to. A reservoir of ancient magic, I believe? Yes, sir. Then I shall leave matters in your increasingly capable hands. That said, be careful. I will, sir. I'll see you back in the map chamber. A reservoir of ancient magic. Downstairs, near the entry.เราเซฟก่อนได้ไหม เพราะเราคิดว่าเราน่าจะตายอ่ะ Revelio.เอาละค่ะเราจะมายังการทดสอบที่1กันแล้วนะคะสำหรับผู้ถือครองเวทมนต์โบราณนะกลับออกไปได้หรือเปล่าไม่ได้ คุณเข้ามาแล้วคุณห้ามกลับออกไป I've seen this before in Gringotts and the restricted section. Revelio. Impressive. That must have done something. Best have a look around.สุดยอดไปเลยค่ะอลังการมาก Revelio. ให้ทำอะไรอ่ะ
traces of ancient magic. Something must be different. อ้าวทำไมฝ้ายใช้คาถาอะไรไม่ได้เลยอ่ะตั้งแต่เมื่อกี้แล้วอ่ะบั๊กหรือเปล่าเดี๋ยวนะขออนุญาตเซฟเกมแล้วโหลดใหม่นี่ใครยังอยู่กับฝ้ายบ้างคะเนี่ย More traces of ancient magic. Something must be different. กดไม่ได้อ่ะเดี๋ยวนะคะทุกคนเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวขอเข้าเกมใหม่แป๊บหนึ่งนะไฟว่ามันต้องมีอะไรที่มันแบบที่มันผิดไปเข้าเกมใหม่ก่อนHogwartsไฟไม่รู้ว่าเข้าเกมใหม่มันจะหายไหมนะมันบั๊กอ่ะมันบั๊กมันไล่คาถาไม่ได้
กันไปไหนหมดแล้วไม่เป็นไรเราไม่มีใครเราก็ยังมีเราแต่ต้องดูดีว่าไล่คาถาได้หรือยังได้แล้ว More traces of ancient magic. Something must be different. Incendio!โหเยอะไปป่ะคุณ These are never a welcome sight. At least I know what to expect this time.รอเลือดเต็มก่อนนะคะแล้วค่อยไปไม่ไหวจะเคลียร์ These look familiar. Revelio. Okay. Was it Accio I used before? Now. แล้วไงต่อ That platform looks like it ought to get me where I need to go.เกลียดเสียงมันมากเลยเสียงมันแบบว่า เสียงมันแบบน่ากลัวเดี๋ยวนะ
More statues. Not making this easy on me. สวัสดีค่ะน้องลินเหนื่อยมากเลยอ่ะ Rebellion แบบเล่นเกมพวกนี้แล้วมันเครียดอ่ะเครียดเวอร์เมื่อกี้ยังไม่ได้เอาของเลยอ่ะSeems I ought to explore this archway from both sides. What did that burst of magic change on both sides of the archway? Something must be different. แล้วจะไปยังไงอะตรงนั้นน่ะ Rebellion Here I need to see how the room changes when I move in and out of the archway.
So that's it. I need to use both sides of the archway to get the platform to the other side of the bridge. So that's it. I need to use both sides of the archway to get the platform to the other side of the bridge. พยายามแล้วเล่นเกมสบายๆอย่าง ROV หรือเปล่าน้องลิน สำหรับพี่มันไม่เคยสบายสักเกมเลยอ่ะ So that's it. I need to use both sides of the archway to get the platform to the other side of the bridge.ติดอยู่ตรงเนี้ยทำไงดีอ่ะ So that's it. I need to use both sides of the archway to get the platform to the other side of the bridge. So that's it. I need to use both sides of the archway to get the platform to the other side of the bridge. So that's it. I need to use both sides of the archway to get the platform to the other side of the bridge. Okay. ไม่เข้าใจอ่ะ ไม่เข้าใจว่าต้องทำยังไงอ่ะ So that's it. I need to use both sides of the archway to get the platform to the other side of the bridge.เดี๋ยวขอไปดูไกด์ก่อนแป๊บหนึ่ง So that's it.
I need to use both sides of the archway to get the platform to the other side of the bridge. So that's it. I need to use both sides of the archway to get the platform to the other side of the bridge. So that's it. I need to use both sides of the archway to get the platform to the other side of the bridge. ไม่ค่อยเก็ตเท่าไหร่แต่ก็เดี๋ยวนะ So that's it. I need to use both sides of the archway to get the platform to the other side of the bridge.เดี๋ยวนะกำลังงง
แล้ว โอเคในที่สุดก็ได้ทันทีงงอยู่ตั้งนานง่วงก็ไปนอนสิคะง่วงก็นอนเลย I'll never get used to these floors. Ow, ของเต็มอีกแล้ว ทำไมมันยากจังเลยอ่ะมันใช้แบบอะไรไม่ได้เลยอ่ะมันใช้สกิลอะไรไม่ได้เลย I'll never get used to these floors.
I'll never get used to these floors. วันนี้จะผ่านไหมนะรีวิโอโซกับไออาคิโอไม่ได้เลยอะ I'll never get used to these floors.เยอะไปนะเยอะไปนะบางทีอ่ะI'll never get used to these floors.
นึกว่าจะไม่ได้แล้วนึกว่าจะไม่รอดแล้วแต่ใช้ไอ้นี่ใช้คาถาโบราณไปแบบ2 รอบอะ Revelio. Accio. Revelio. Accio. Accio. ตกอีกจนได้เดี๋ยวนะกำลังคิดกำลังงงอยู่ว่าจะต้องทำยังไง Revelio. Ah. ของเต็มอีกแล้ว จะบ้าตาย ขายอะไรได้บ้างเนี่ย เฮ้ย ในที่สุดเราก็ได้แว่นตาที่ดีกว่า ในที่สุดค่ะ แล้ว เ
เราจะไปได้ยังไงอ่ะถ้าจะไปทางนู้นยังไงล่ะเนี่ยงงค่ะงงงงมากเลยจะไปได้ไหมเนี่ย
ก็ตอ่ะไม่เก็ตตรงเนี้ยอ๋อเข้าใจละเข้าใจละอ้าวก็ไม่เข้าใจนี่หว่าได้แล้ว Revelio. Here. โอเคค่ะฝ้ายคิดว่าฝ้ายจะพอก่อน ฝ้ายไม่ไหวแล้วนะคะวันนี้นราฟันตีราตรีสวัสดิ์นะคะอุยาสมินาไซทุกคนนะขอให้นอนหลับฝันดีค่ะบ๊ายบาย